安尼也得了。ポータブルバージョン、ダウンロード、16.9MB。バーゴカのポータブル版。ポータブルはインストールの必要がなく、USB ディスクから起動させることができます。コンピューターに音声を設定する必要があります。コンソール、アプリケーション、ダウンロード、590KB。コンソール、アプリケーションは、グラフィカルインターフェースを持たず、テキストモードで実行されます。動作モードは、コマンドラインまたはコンフィグレーションファイルを使用して設定することができる。ファイルからテキストを抽出するためのユーティリティ、ダウンロード、5.1MB。このプログラムでは、様々なファイル形式からテキストを抽出することができる。ユーティリティは、グラフィカルインターフェースを持たず、テキストモードで実行されます。バーゴカはロシア語で、喋る人を意味します。バーゴカ。バーゴカは、スキンで外観を変えることができます。スキンのダウンロード、6.7MB、107スキン。バーゴカ。バーゴカ。音声。サピオン。オールボイシーズフォーサピオンビカメオブソエで、They are not recommended for instead anymore. Use the fresh versions of speech engines. サピゴ。リアスピークトゥスエンジン。無料音声はマイクロソフトのサーバー上で公開されています。イギリス英語 19.4MB。フランス語 22.5MB。ドイツ語 20.7MB。イタリア語 21.5MB。スペイン語 21.7MB。アケーベアグループセクストライオナ。有料のスピーチシンセサイザーを出している会社のサイトのリンク。アケーベアグループでも、アファナムでも、セクストラでも、イオナでも、ヌアンスでも、リーズビーカーでも、アファナムヌアンスリーズビーカー、マイクロソフトスピーチプラットフォーム。The Microsoft Speech Platform allows developers to build and deploy speech applications. The Microsoft Speech Platform consists of a runtime and engines for speech recognition and text-to-speech. There are separate runtime languages for speech recognition and speech synthesis. The version of the runtime languages must match the version of the speech platform that you installed. Use the following steps to install the Microsoft Speech Platform. バージョン10 1.0 Download and install the Speech Platform Runtime. The file 一重引用 x86 speech platform runtime \speech platform runtime 文字一重引用符 Download and install runtime languages for use with the speech platform
Files with names starting with 一重引用符スピーチとアンダーライン一重引用符 The Microsoft Speech Platform currently deployed support for 26 languages for speech synthesis. XML tags can be used both for Sapigo and the speech platform. スペルチェッカースペルをチェックするためにプログラムはハンスペ .gisob.io に含まれた辞書を使用する。ハンスペとは無料スペルチェッカーであり、OpenOffice.org と文字やファイア語のデフォルトのスペルチェッカーになった。Windows のための辞書をここからダウンロードできる。アルバニア語、アラビア語、アルメニア語、ベラルーシ、ボスニア語、ブルガリア、カタロニア語、クロアチア語、チェコ語、オランダ語、デンマーク語、英語、エストニア語、フィリピン語、フランス語、ドイツ語、ギリシャ、ヘブライ語、ヒンディー語、ハンガリー語、イタリア語、カザフ語、韓国語、ラトビア語、リトアニア語、ノルウェー語、ポーランド、ポルトガル語、ルーマニア語、ロシア語、スロバキア、スロベニア語、スペイン語、スウェーデン語、トルコ語、ウクライナ語。